Tua ahih manin ah tuni in ah bang hong teel kei hiam cih leh, Humsel a ding ei zongin ah, i pawlpi a dingin ah tuni in ah kong teel Lai Siangtho in bang hiam cih leh, a thulu in ah Khazih sungah a kilam nuntakna ci-in ah tuni in ah kong teel hi. Khatvei thulu simkhawm ni maw leh, khat, nih, thum. Khatvei lai. Khatvei hi ci ding ei ve. Khazih sungah a kilam ka nuntakna. Khatvei ci khawm ni maw? Khazih sungah a kilam ka nuntakna. Amen. Hih kammal khatvei thakin khutbetna tawh muak ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah i thubulphuh ding Lai Siangtho simkhawm ni in ah, tua khit ciangin ah paito ni a zom ah. A masa in ah i thubulphuh Lai Siangtho dingin ah a tuam in ah nih kong teel a, a zom ah maw. In ah Matthai a lian 7 a neu 10. Ok, simkhawm ni maw leh, kituak diktakin ah, khat, nih, thum. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawkgawp hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. Themcik khat. Huihpi in ah a nawkgawp hangin ah bang tungah kilam ci a leh? Suang tungah kilam ahih manin bangci kisia zo lo hi. Tua ahih manin ah a zom ah Luka a lian 6 a neu 47, 48 simkhawm ni, khat, nih, thum. Ka kiangah hong pai a, ka thuhilhna za-in a zuite khempeuh pen kua tawh bang hiam cih leh suang tungah inn lamin a khuamkhua ding suang sung thukpi takin to-in a phutpa tawh kibang hi. Tui a khan ciangin tui in tua inn a nawk hangin limtakin kilam ahih manin susia zo lo ding hi. Amen. Hih kammal tungtawnin ah Topa'n thakin nang le kei nuntakna sungah na hong sem ngiat ta hen. Tuni in ah leitung i nuntakna sungah haksatna tampi tak om hi. Lungkham singim theihna ding tampi tak om hi. Lungkiat theihna ding tampi tak om hi. Lamet beih theihna ding tampi tak om a, thanem theihna ding tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni in ah nang le kei i nuntakna tua suang ahi Jesu sungah, Topa sungah i kilam nak leh cikmah hun ah puk lo dingin ah tangtakin ah nungta thei dingte i hi hi. Halleluiah. Topa'n tua ding thupha hong piaksak ta hen. Lawm aw, kilen lai ni ah, lawm aw, Khazih sungah kilam khawm ding hi hang na kici lai vo. Topa'n a thakin ah Khazih sungah kilam khawm thei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah, tu hun pen i gensa om mah bangin hun nunung hi ta hi. Hun nunung hi ta ahih manin ah tu-in ah thu-um mi tampi takte Topa sungah kilam nawn lo ahih manin ah a upnate hong pial khin ta hi. Thu-um mi tampi takte biakinn pai ding khawng sangin ah leitung nopsakna sungah kidiah ding khangno tampi takte nuamsa zaw ta hi. Bang hang hiam cih leh mi tampi takte Topa sungah kilam kha lo, amau i feeling ciang bek tawh kinga kha ahih manin ah leitungah ei lametna danin ah hong piang loh ciangin ah mi tampi takte lungkia in thanem in ah Topa maipha kizong nuam nawn lo hi. Tua ahih manin ah tuni hih sung mun san ah a pai ei teng zong pen Topa sungah i kilamna ahih manin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ding hi. Topa'n a thakin na nuntakna sungah ama i nasepna lamdangte hong musak ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i thupatna bang hong gen nuam ka hiam cih leh tu hun pen hun nunung hi ta hi. Nungkha sungin ah rapture kigen hi. Ahi zongin ah hong tung nai lo hi. Pasian in ah eite hong it hi. Pasian in ah eite hong ngak lai hi. Pasian in ah eite hell gam sungah i tun ding hong deih lo a, vantung gam luah in ah laktohna, haksatna a thuak lo dingin ah Topa'n hong deih in, tuni in ah nang le kei Topa'n hong ngak lai ahih manin ah tuni mi hamphate hi hang. Tua ahih manin ah tu laitak pen i khuahun themcik khat luanzia i thubulpi paimai in ah enkhawm ni. A zomah maw na hihsak inla. Tu hun pen i cih mah banga hun nunung zong ahi hi. Bang za kha i hiam cih leh nungkha sungin ah mi tampi takte rapture hong pai lo ci-in ah, pawlkhat in ah ciammuih khawng ah zong kizang kha hi. Ei zongin ah ei thu-um mite in ciammuih in ah zang lo ding hi hang. Ei thu-um mite in tua rapture hong tung nai lo pen, aw, Pasian in ah hun hoih hong pia lai hi ci-in ah tua la zaw ni. Tua ahih ciangin tu lamtakin ah, Europe gam khawng bang mi tampi takte hih rapture tawh hong pai ding tawh kisai in ah a ngak a mual tungah kahto mi tampi tak om liang ci ei ve. Om in ah rapture ei mihing lam pan gel ni hong tung loh ciangin ah mi tampi takte a lungsim uh buai ta. Mi tampi takte lungkia in ah thanem ta. Mi tampi takte in pen Pasian kammal um lah pian ta uh ei ve. Bang hang hiam cih leh rapture pen mi i gen tungah kinga kha. Kinga khau ahih manin ah tua bangah hong piang loh ciang mi tampi takte a upna pial in ah, tu laitakin ah thu-upna sungah zong a kikan ciangin ah mi pawlkhat pen thanem mahmah hi cih khat pen thu tuamtuam ah, thuthangte ah zakha ahih manin, tuni in ah eite Pasian kammal sungah i kilam nak leh lungneu nading om lo hi. Lunghimawh nading om lo hi. Patauh nading om lo hi. Amen. Pasian in ah kei kong pai ding pen kuamah in thei khol lo ci ahih manin, tuni in ah mipilte in zong a mawk gen hi tuan kei mah, Lai Siangtho tawh a gen hi mah hi. Ei zong in ah tua rapture lak toh ni pen ei mihingte in kikhentat thei lo ahih manin ah kiging tawntung ding hi hang. Tua ahih manin ah hun i ngah sungin ah Topa sungah kilam in ah Topa sungah i nuntakna pen i ki-ap tangtang ding tuni in ah thupi hi ci-in ah thu masa in gen nuam hi. Hun nunung tawh kisai bang hangin ah hih teng suaksak ka hiam cih leh, tu laitakin ah Israel-te pen amah hun nunung a dingin ah teci khat ahi a, tu-in ah mi tampi takin ah Israel-te pen hong langpan ta uh hi. Mi tampi takin ah Israel-te hong enkhial ta uh a, tu laitakin ah mi tampi takin ah do ding zahsen dongin ah tu laitakin ah thuthang tampi tak zakha hi hang. A diakin ah a lamdang mahmah bang hiam cih leh, tu laitakin ah hih Europe sung khawngah makai, hih UK khawng, Canada khawng ahi zongin ah hih makaipite pen nidang in ah Israel mite thupi a sa mahmah, a panpih mahmah gamte ahi ve. Ahi zongin ah hihte hun hong pai tohtoh ciangin ah tu-in ah Israel mite langkhat ah a pang dingin ah hong kithawi ta uh. Palestine gam pen leitungah gam hi ci-in ah ciaptehna sungah a thukimpih pen Europe gam sungah mi tampi takin ah tu-in ah kithukimpih in ah Israel-te kilangpang ziahziah ta hi. Hihte khempeuh maw a mawk piang hi lo hi. Lai Siangtho a banban in ah tu-in ah hong piang ta hi ve. Hi-in ah hih Lai Siangthote sung i sim nop leh zong tampi tak om a, Ezekiel a lian 38, 5 panin ah 6 kikal tua sung teng khawng i simsuk ciangin ah mi tampi takte in hun nunung ciangin ah mi tampi takte in ka mipi Israel mite langpan in ah sim ding, do ding hi ci lai hi. Tua ciangin ah bangzah ta in ah tu laitak lauhuai hiam cih leh, tu lai NATO kipawlna i cihcih pen bang hiam cih leh, leitungah gam thupi mahmah, gam lian, a diakin ah Dutiya Kaba Sit man khit ciangin ah tua kipawlna ahi ve. Tun tua sung munsan ah pen i muan tata piantikte a kipan UK te zong ah a tuamtuam gam tampi takin ah hong langpan ta uh hi. Ei zongin ah tua kawmkal kiukiau sungah tu laitakin ah US te, tua ciangin ah Germany te, ei zongin ah Italy cihte a kipanin ah amau khawng bek hong cian kiukiau lai a, a sawt lo in ah hih Pasian kammal zong hong tangtung kha thei ding a, US te mahmah nangawn in zong Israel mite nangawn hong langpan kha thei maitak ding hi cih khat zong pen tu laitakin ah Lai Siangtho siamte in na gen hi. Bang hang hiam cih leh hun nunung ciangin ah ka mipihte leitung bup a gam khempeuh in mudah ding ci ahi ve. Mudah ding ci ahi ciangah tun hun tampi hong piang toto ta ahi ve. Nidang lai-in ah Israel mi a sihpih ngam gamte nangawn in ah tun hong langpan ta uh in ah mi tampi takin ah galdo dingin ah hong ready ta uh hi. Hihte khempeuh hun nunung lahna ahih manin tuni eite i nuntakna sungah khatvei i kiphawksak nuam hi. Hih sungah kong suahsak veva bang hiam cih leh FIFA bawlung kipawlnate, tua ciangin ah UEFA i cih in ah Europe sungah bawlung kipawlnate in zong hih Palestine tawh buaina hangin ah Israel mite pen tua kidemna sungah, FIFA kidemna sungah, Europe kidemna sungah pen ban ding, pasak lo ding cih dongah tu laitakin ah a sisin zong nei hi. Ei zongin ah thu khat in ah i pupi Donald Trump in ah Israel lamah na pang lai ahih manin ah tua bangin ah na hih vua leh hoih lo ding hi a cih ciangin ah official takin ah hong pulak ngam nai lo hi. I gen nop in hihte khempeuh zong pen en ziau leng pen a hi ziau ding tawh kibang ahi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho i sim ciangin ah hihte khempeuh bang hiam cih leh Pasian kammal hong tangtung nading hi ta ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua Pasian kammal sungah i kilam kei leh maw thu um mite puk theih nading tam ahi ve. Lungneu theih nading tam ahi ve. A sawtna ciangin ah US nangawn in ah Israel lang hong pangin ah hong do leh en i muan mahmah US ahi ve maw. Thu upna sungah ui, hi ci ci-in ah i lungneu in ah i thu upna sungah zong mi tampi takin ah Jesu hong taisan kha ding ahih manin tuni-in ah eite i nuntakna sungah tua Pasian kammal sungah kilam a, kiptakin ah i upna i letkip ding pen tuni-in ah hun nunungah thupi mahmah ta hi ci-in ah thu masa in ah tua teng tawh kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho na sim nop vua leh hoih mahmah, thupi mahmah ahih manin ah Zekhariah a lian 12 a neu 1 pan 3-te ahi zongin ah 14 a neu 1 pan 13 kikalte sim leng hun nunung ciangin ah mi tampi takin ah Israel hong panpih, hong langpang ding hi. Ahi zongin ah zo lo ding hi ci mawk ahi ve. Amen. Zo lo ding hi. Pasian in ah panpih in ah tua a galte khempeuh bang ci hiam cih leh ka dosak kik ding hi ci hi. Hih sung mun san ah bang om lai hiam cih leh tu laitakin ah a lauhuai mahmah thu khat in ah Iran-te ahi zongin ah Turkey-te, tuate bangin ah a zenzen in ah tuni-in ah Israel-te hong do leh NATO gam i cih leitung gam kipawlnate in ah huh ding ready a om ta hi ve. Hih NATO gam kipawlnate i amau i simin sikan i thei kha hia leh, bang a leh, tua hi lian mawk ahi ve. Tun ei salom bang hi teng hi ve maw? Gentehna in ah veng dang khat pan ah una thang khat in a do lian leh tua pen en zong mu ta i ciangah, ei i pawlpi i ciangah en zong do ding. Tua dan ahi ve tu laitak. Tua i ciang hih Turkey cih khawng pen NATO gam sungah a pai ciangah hih Turkey gamte in Israel do leh pen Israel zong do kik, kap kik ding ahi ciangah tu laitakin ah buaina pen mi tampi takte i lunghimawh mahmahna, Pasian thu a tel taktak lote i lunghimawh mahmahna tua hi maw? Tua hi ciangin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian kammal hong tangtung ta hi. Hong tangtung toto lai ding hi. Tua ahih manin ah i upna i khahsuah loh nadingin ah tua a kip a muanhuai Jesu suangpi sungah i nuntakna kilam ngiat ni. Amen. Topa in i tan ciat ading thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a zomah i pai ding a, tua leh sanggamte tu laitakin ah i kilamna khat veivei sehnel tung khawng zong a kilam khawng zong ki-om kha hi ve. Tuni-in ah i kilamna sehnel tung ahi kha dia kisit ni. Sehnel tungah i hih nak leh puk pahpah ding ahi ve maw? Puk pahpah ding. Thu le la khat peuh ging leh lunghimawh pahpah ding ahi ve. Tua hi ciangin ah a zomah Lai Siangtho simkhawm ni. Sehnel tungah a kilam i cihte in kua hiam cih leh a zomah ngana neihsak vo mah leh khat, nih, thum. Suak dektak ei. Ok. Matthai a lian 7 a neu 26 simkhawm ni maw leh. Hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tungah a inn a lam mihaipa tawh kibang hi. Ka laisai. Mihaipa tawh kibang ding hi ci. Khatna bang hiam cih leh ka thugente za napi-in bangci a zui nuam lote hi mawk ahi maw? Tuni-in ah tua Pasian i kammalte za napi-in, Pasian nasem siate tungtawn panin ah hong gen kammalte za napi-in zui leng hoih mah ding hi ven i cih leh pen sehnel tungah a kilamte i hi hi. Ahi zongin ah hanciam in ah zui ning ei i cih nak leh pen suang tungah a kilamte i hih manin tuni-in zong eite i sung mun san ah a thakin ah kihanthawn nuam lai hi hang. Tua khit ciang sehnel tungah inn a lamte bangci hiam cih leh, bangci a leng sim dih ve ua leh. Mihaipa tawh kibang hi ci ahi ve. Pasian in ah bang na gen hiam cih leh, Pasian i mipil cihte pen bang hiam cih leh ama thu zuite hi mawk ahi ve. Amen. Pasian in ah mipil mihoih a cihte pen ama thu zui-in ama sawlna bangin ah a nungta demdem, a kalsuan, a nungzuite pen Pasian in ah mipil ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite zong i nuntakna sungah Pasian kammal i kizuih kei leh a lulu in ah bangci mihainu, mihaite hi mawk ding hi manin ah, tuni in ah Salom khangnote mipil dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. A lima i muh mah bang bangci sehnel tungah kilam ahih cianga tui tawm khang leh puksuk pah in ah, hih pen sehnel tungah kilamte hi ve. Tua ahih manin ah hih kammal tungtawn in ah Topa in nang le kei thakin ah hopih ngiat ta hen. Tua ciangin ah sehnel tungah a kilamte i nuntakna themcik khat tua enkhawm lai ni maw, a zomah sagihna na paisak un la. Oi, hih ka lai-at themcik khat hong cing kei deuh ei maw, ka PowerPoint bawlna pan khial hi ding kei ve zongin ah poi kei maw. Sehnel tungah a kilamte i cih ciangin ah khatna bang om hiam cih leh simkhawm ni maw, khatna maw. Lawppak ahi hang sawt khan lo, thanem kik pah zel. Ka laisai. Ei tengah tua dan om kei ni maw. Lawm aw, nang hi kei teh na kici vo le. Ina. Tuna pen thupna sungah hih tam mahmah hi ve. Mi tampi takte pen lawppak in ah, ahi hang a lawpna uh pen bei pah ziau. Bang hangin ummawh nei vua leh lawppak a, a lawpna a bei pah ziau, a toncip pahte bangin ummawh nei vua leh, khat gen limlim vua leh mipite lam pan. Khat gen lim. Khat gen pak vo leh. A kilamna kip lo maw? Ei ve, tua zong thupi hi maw? Bang hang hiam cih leh Pasian kammal i tel ding kideih i hih manin ah, tua ahih manin ah dong tangtang hi ing maw? Tua ahih manin ah khatna bang hi pah hiam cih leh Pasian thu zui lo uh ei ve. A lawpna ciang tawh amau i nungta. Tua ahih ciangin pen dina i cih mah bangah puk pah zel uh maw? Tua ciangin ah hih a nuai-ah kong at pen cing kei deuh in ah, sorry peuhmah, bang hiam cih leh lawp bak a pen, lawp bak in ah thanem pah i cihte nuntakna sungah bang hang hiam cih leh ama deihna bang hong piang lo. Ama deihna bang hong tangtung lo in ah, ama i geelna bang hong pian loh ciangin ah kithanem hi. Bang hang hiam cih leh leitungah i cih pen ei mihingte neihna banga piang ding hi lo ei ve. Na khempeuh pen Pasian i deihna bang le Pasian i vaihawmna bang a piang ding ahi ve. Hi in ah tua tungah i kingak theih kei leh bang zahta in ah i lawp hang, i geelna, i vaihawmna hong tangtung kei leh thanem thei hi. Ei zong in ah tua Pasian tungah a kilamten bang ci hiam cih leh, aw, hih ka vaihawmna, ka geelna hong tangtung lo hang, Pasian in ah ka mailam a dingin ah geelna hoih nei ka hih manin ah Topa sungah ka lungdam tawntung ding hi ci thei ei ve. Amen. Topa in tua dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah hih a zomah i atna om mah bangin ah haksatna khatpeuh om leh lungkia pahpah hi. Tuni in ah ei thu-um mite a lungkia pahpah dingte hi lo hi hang. Amen. Ei piangthaksate, Jesu a neite maw, a lungkia pahpah dingte hi lo hi hang. Khatvei kiho lai ni lawm aw, lungkia pahpah nawn kei ni na kici lai vo. Amen. U Na Thang, bang hiam lungkia pahpahte nang in a Lai Siangtho ngah pen? Hi mawk ei ve maw? A gina lo mi hi mawk ci ei ve. Khatna bang ci, mihai ci lai maw? Nihna bang ci, a gina lo. Tuni in ah bel a gina lo dingin eite kilawm kei lua hang maw? Mihai ding kilawm kei lua hang eite. Jesu lim le mel a sunte, a mel hoihte hi hang maw? Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. A thungetna bang ngah kei leh thadah pah tam mahmah hi maw? Thu ka nget hangin ah zong ngah nawn keng. Thunget ka pulak ding zong thadah, thunget ka cial ding zong thadah, a ci mi tampi tak kiom ei ve. Hi in ah hih pen ei thu-upna sungah a piang thei mahmah thu, hihte in bang hiam cih leh sehnel tungah a kilamte. Tua ahih manin ah tuni nuntakna na kisittel in maw, sehnel tungah na kilam hiam? I muh a bel sehnel tungah ding velval khol lo ding ei ve maw? Ei zong in ah hih ka gente na ciamteh leu cin, sehnel tungah na kilam le na kilam loh pen nang tel penpen ding hi teh. Tua ciangin ah mi khatpeuh i thugen pen um pahpah. Hih zong maw, tuhun ciang om mahmah hi ve. Min tua ci, tua ci ci leh um pahpah, sem pahpah, min sem ta ci, sem pahpah cih pen tam mahmah hi. Ei piangthakte tua dan ding hi lo hi hang ei. Amen. Amen ci lai ni ei. Ei piangthakte tua dan ding hi lo ei ve. Bang hang hiam cih leh mi tungah kinga lo ding, Pasian kammal, Pasian i hong gente, Pasian in ah sep ding a hong sawlte, Pasian deihte semin tua um in ah tua tungtawn a a nungta dingte i hi hi. Tua ahih manin ah sehnel tungah a kilamte pen mi khatpeuh thugen um pahpah. Tua ciang bang om hiam cih leh huih nunna mun peuhpeuh ah puk gawigawi hi mawk ei maw? Tuni in ah i nuntakna sungah Topa in hih kammal tungtawn in ah hong hopih ngiat ta hen. Tuni in ah nang le kei kitel ding ahih manin ah, tuni in ah sehnel tungah zong a kilam kha khin i khian zong pawlkhat om ding hi hang. Ahi zongin poi lo hi. I nuntakna khatvei ki-ap kik thei hi hang. Tua ahih manin ah hih kammal tungtawn panin ah Topa in thakin eite hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah a thupi mahmah, Church School ah khangnote tawh, i naute tawh ka sin uh kammal tuni in ah simkhawm ziahziah ding hi hang maw? A zomah na hisak unla. A thulu pen bang hiam cih leh, a zomah na paisak kheng ei a. He, laitak thulu tu simkhawm ding hi mawk ei ve. Hih pen nung Church School ah naute ka sinpih uh in ah, hih pen thupi mahmah ei ve maw? Ei thu-upna sungah. Tua ahih man i mu kim thei hia leh? Simkhawm ni maw leh, i ut hia leh? Ok, khan nih thum simkhawm ding maw leh, a thulu pen laitak hi se ei ve. Na ihmut laitak, na lusuksuk laitak ci khang e. Tua ahih man simkhawm ni, a khatna bang ci? Mite biakinn pai ding a thupi sim loh laitak, eite in biakinn pai ding hanciam ni. Amen. Hih pen Lai Siangtho sungah zong om ei ve, Hebru sungah. Tua ciang a zomah bang, mite thunget ding a thadah laitak, eite in thungetna hahkatin hanciam ni. Mite in Lai Siangtho sim ding a thadah laitak, eite in Lai Siangtho sim hahkatin hanciam ni. Lai Siangtho sim khawng mang maw, hahkatin a hanciam kei leng, meisi hi ziau ei ve maw, bami ton hi ziau ei ve. Tua hi ciangah tuni a kipanin ah hahkat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei Khazih sungah kilamte hi hang. Amen. A zomah mite in Pasian a zahtak loh laitak eite in Pasian zahtakin a thu mang ni. Amen. Hih zong thupi mahmah hi ve. Tuninah mi khempeuh in Pasian um ahi ve. Um napi ahi zonginah mi tampi takinah Pasian kizahtak lo, Pasian thupi kisa lo, Pasian thu kimang lo. Tulaitakah leitungah hih zahta buaina i omna pen bang hiam cihleh Pasian thu i man loh man hi lel ahi ve. Tua hi cianginah mite in Pasian a zahtak loh laitakin eite in Pasian zahtakin a thu mang dih hiang. Tua ciang thumah mite leitung thu tawh a buai laitak eite Pasian thu bek mah tawh buai zaw ni. A zomah mite na hoih sep ding a thadah laitak eite na hoih sep ding hanciamin lawp mahmah ni. Khatvei khutbetna tawh kipsak ni hi bel. Amen. Sem ni cih hi ciang lo, lawp mahmah ding hi mawk ahi ve. Tua ciang a zomah bang hiam cihleh mite in a melhoihna, a khangnona hun leitung a dingin a zat laitak eite in Topa a dingin zang ni. Amen. Hih kammal khatvei khutbetna tawh muak khawm lai ni. Topa in hih tungtawninah thakinah hong hopih ngiat ta hen. Bonus khat hong gen lai ding ka hi, bang hiam cihleh mite biakinn sungah a lusuksuk laitak. Wow. Mite biakinn sungah a lusuksuk laitak eite in lungsim takpi tawh Pasian kammal lungngai khawm ni. Amen a kici bo. Khatvei kizui ni maw. Mite biakinn sungah a lusuksuk laitak eite in Pasian kammal lungngai khawm ni na kici bo. Khatvei khutbetna tawh kipsak lai limlim ni. Amen. Topa in thakinah thupha hong piaksak ta hen. Amah biakinn sung cih pen Pasian kammal i lungngaih nading mun hi. Pasian tawh i kiholim nading mun hi a, Pasian tawh mite maitang kituah a i kimuh nading mun ahih maninah a thakinah Topa in eite hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih maninah a zomah tuinah i pai dinga, a zomah bang hiam cihleh tuinah suang tungah a kilamte en ta ding hi hang maw. A zomah suang tungah a kilamte a Lai Siangtho simkhawm ni maw leh. Ka kiangah hong pai-a ka thuhilhna za-in a zuite khempeuh pen kua tawh kibang hiam cihleh suang tungah inn lamin a khuamkua ding suang sung thukpi tak to-in a phutpa tawh kibang hi. Tui a khan ciangin tui in tua inn a nawk hangin limtakin kilam ahih manin susia zo lo hi. Amen. Bang thupi hiam cihleh limtakin kilam ahih manin susia zo lo hi ci ei ve. Amen. Jesu in ah ei, amah a um mite khempeuh leitungah i tuah ding haksatna tampi tak hong thei ahih manin ama sung bekah i kilam dingah hong vaikhak tangtang i Topa ei ve. Amen. Pasian in ah eite hong it hi. Pasian in ah ei a tasa leitung mite eite hong it ahih manin ah leitung haksatna lel tawh lungkia in thanem in ah amah taisan dingah hong deih lo a, haksatna tampi tak om mah ding hi, lungkiat theih nading tampi tak om mah ding hi. Tuate sungah amah mah belin kiptakin ah i om theih ding hong deih Topa ahih manin ah tua i Topa in ah thakin ah minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah khatna i gen ding a bang om hiam cihleh Pasian thuzui i cihte pen dina i simna bang om hiam cihleh mipil hi pah ei ve. Amen. Pasian thu zui in ah tua Jesu sungah a kilamte pen mipil hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni nang le kei zong Pasian thu zui in ah tua Jesu sung i kilam nak leh mipilte hi hang. Amen. Mipilte i hih manin ah lungneu nading om lo hi. Leitungah pilna siamna nei khol lo ding hi hang. A nei zong om ding hi hang. Ei zong in ah i neih kei hang lungneu nading om lo hi. Tua Pasian thu i zuih nak leh, Pasian thu i man nak leh, Pasian kammal bang a nungtate i hih nak leh pen Pasian in ah mihoih a hong ciamteh a, mipil in ah hong ciamteh a, ama maipha ngah dingte in ah Topa in thupha hong pia ding hi ci-in ah tua thakin kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah a zomah tua na hihsak inla bang hiam cihleh sawmna a maw, Pasian thuzuite i cihte in suang tungah kilam hi a, haksatna, buaina, lungkhamna, singimna cihte in ah nawk zo nawn lo uh hi. A Lai Siangtho hih a kammal sim ni maw leh suang tungah kilamte ci ni maw? Suang tungah kilamte bang hiam cihleh Pasian thuzuite hi a, haksatna, buaina, lungkhamna tuamtuamte in nawk zo nawn lo hi. Tua ciang a zomah Topa thu sungah hih pen thupi mahmah hi ve. Pasian thu sungah kilamte, Topa thu sungah lungdam hi, a piaknate tungah lungkim hi mawk ahi ve. Amen. Tuni in ah Topa in eite zong tua dingin ah hong deih hi sanggamte. Topa in tua dingin ah thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih na mai vuah gengenpa zong haksatna tampi tak a tuak kei ve. Innkuan sungah lungkham theih nading, damlohna, Innkuan sungah buaina, lungkham singim theih nading tampi tak tuak hing. A tuak lo ka hi kei hi. Ahi zongin ah tuate ka tuak hangin ah ka lungneu lo hi. Bang hang hiam cih leh kei Topa sungah kilam ka hih manin, tua ka tuahna khempeuh pen Pasian in ah ka siat nading hi zaw loin, amah tawh ka kinai zawk nading, ama hoihna thak ka muh nading, ama i nasepna lamdang ka muh nading hi ci-in ah tel ka hih manin ah lungneu lo hing, thanem lo hing. Topa sungah lawp mahmahna tawh ci zo kei ve. No mai-ah lawp mahmahna tawh hong ci zo kei ve. Tua kong cih zawhna kei hoihna hang khat zong om lo a, tua Jesu hang ahi hi. Jesu sungah ka kilam man ahi hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah Jesu sungah i kilam nak leh, hih sungah mu hi veng maw, huihpi tuihualte, hihte kawmah nung mah ding hi. Leitungah maw, huihpi tuihual pen haksatna om ding hi. Haksatna om lo ding hi i cih leh pen khial mahmah ding hi hang. Singlelte zong ei a khop a haksatna om ei na. Nupi papite zong ei a khop a haksatna om ei ve maw. Zi ka neih khit ciang, pasal ka neih khit ciang nuam mahmah ta inteh, i neih ma kici ei ve. Ei hang thu nai lau kei ni ma. Lau nading ci hi lo kei a. Haksatna bel kibang lo. Ei hang khangno single lai-ah i haksatna sang pen, bang ia, zi le ta i neih khit ciang i haksatna nuam zaw. Hi se ei ve maw. Kibang lo, nuam zaw hi ci ciat se. I thanem ciang thang pia thei ding naunaute kinei ta. Ute kinei ta. Inah tua ahih manin ah eite pen i nuntakna sungah Jesu sungah i kilam nak leh tuate in hong su zo lo ding hi ci-in ah maw. Tua i kipulak nuam hi. Tua ciang a zomah Peter i nuntakna themcik khat tua enkhawm leng lunggulh ing. Inah a Lai Siangtho pen Matthai a lian 14, a neu 23, 22 panin ah 23. I simkhawm dia, tua simkhawm ni mete. Thum ciang sim ni maw. Tua ciangin Jesu in mihonpite a ciahsak laitakin a nungzuite gunkuangah tuangsak a, tuili gal khatah a pai dingin ama mai-ah a mapaisak hi. Mihonte a ciah khit ciangin thungen dingin mualtung lamah amah paito hi. Khuamial ciangin Jesu giawk bek gamlakah a om a, na khawl vo. Hih a tawpna lam silum suk zaw lai ni maw. 31na, Jesu in a khut tawh Peter zamin len a, upna cingtak lo pa aw, bangci-a hong tuaci muanlah na hi hiam, a ci hi. Gunkuang tungah a kahtoh khit ciangin huihpi nung a dai hi. Tua ciangin gunkuang sunga om nungzuite in Jesu bia uh a, Pasian Tapa taktak ahihna hi ci-in a gen uh hi. Amen. Inah nungzuite zong eite mah na bang uh ei ve. Amau pen Jesu a mittangin mu napi, kikhawlkhawm napi inah um zo lo uh. I um zawh lohna pen thukhatin gen ni ci leng, ama sungah i kilam lohna ei ve. Ama sungah i zungthuk khak lohna, ama sungah i kisuan lohna na hi lel hi. Peter i nuntakna i et ciangin ah tua Lai Siangtho a vekin ah i sim nawn kei a, amah pen hih sungah mu i ve maw. Tui sungah tum dektak ei ve. Tua leh a tum dektakna a hang bang in um mawh nei vua, khat ang gen dih ve vua leh. Ha? Muang lah, um ngam lo hi lua maw. Hi inah hi mah hi. Tua khit banah bang thupi lai hiam cih leh, Peter in ah Jesu a mitsuan loh a kipan ei ve khatna. Mitsuan, mitsuan lo. Mitsuan i cih ciangin ah, focus taka mete kei ve, tun thuanai hen kei ve, thuanai hen kei cianga hih sungah dongpi bang tel lo kei ve. Amah mitsuan in ah tangtaka en kei cianga kim le paam thu le late bangzah ta ging hang, thuanai bek en kei cianga amah kiangah nuamtaka tung thei e. Ahi zongin ah Peter in ah Jesu na mitsuan gige lo ahih manin ah tui sungah tum hi. Tua ciang bang om lai hiam cih leh Jesu bek na um lo ei ve nuntakna sungah. Huihpi uh tuihual a pai ciangin ah, ui, Jesu in ah hong hun thei ding hi ci-in ah aman upna man taktak na nei lo. Tua ciang bang thupi mahmah lai hiam cih leh Jesu sawlna bangin ah hong mang lo ei ve. Hong mang lo i cih ciangin ah Jesu in hong pai in, hong pai in ci hi napi in ah, ahi zongin ah amah a pai hangin ah tua a lungsim za a za, tua Jesu kammal sungah kisuan lo, Jesu kammal sungah kinga lo ahih manin ah a nunung ciang bang hong ci hiam cih leh tui sungah hong tum ei ve. Tuni-in ah eite zong i nuntakna ah tua pen thupi mahmah hi. Jesu pen i mitsuan tawntung ding thupi hi. Amen. Jesu mah um in ah amah i muan tawntung ding thupi a, tua mah bangin ah bang om hiam cih leh Jesu sawlna i mang laisiah, Jesu sawlna na mang naknak leh cikmah hun inah tuipi sungah tum lo ding hi hang. Amen. Peter zong Jesu sawlna a mang laisiah a focus pen Jesu bek mah ahi laisiah pen tui tungah paizaw ahi ve. Tua mah bangah eite zong i kim i pamah haksatna om ding hi. Tuihual hong om ding hi. Huihpi hong nung ding hi. A tuamtuam thu le la tampi hong piang ding hi. Ei zong inah Jesu na focus laisiah, Jesu mah na mission laisiah pen cikmah hun inah tuate in puksak zo lo ding hi. Halleluiah. Cikmah hun inah tuate in eite hong nawngkaisak zo lo dinga i pantai hi Jesu khephung dongah Topa in hong tunpih ding hi. Amen. Hih kammal tungtawn inah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna hih kammal lungnga inah nisim inah kipuahpha tawntung ding hi hang. Tua ahih man inah i nuntakna sungah i mitsuan pen cikmah hun inah kilaihsak ngei kei ni. Hih sungah om mah bang inah a mitsuan kilaih, kim le pam tungah kinga, a upna Jesu sungah kilam nawn lo ahih manin tui sungah a tum mah bang inah tuni inah leitung a thi ding hoih lo kha mah ding hi. Tuna hun nunung ciangah pen hun hoih ding sang inah hun hoih lo ding, gal tung ding, gal tung ding, buaina om ding cih vive hi ta hi ve. Tu inah mi tampi takte Jesu sungah kinga lo ahih man inah tuate in depcip, tuate in inah nengcip ahih manin mi kilawp zo nawn lo. Ahi zong inah eite tua Jesu mah focus inah Jesu sung mah i kilam nak leh tuate in hong nawk zo lo dinga Topa sungah lawp mahmah na tawh Topa in hong cisak zo ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak limlim ni. Tua ahih man inah tuna a zomah a tawpna lamah i pai nuam a Paul i nuntakna themcik khat lungngai khawm ni. Hih pen ka sim ciang kei zong tha a thak inah tha na ngah mahmah ing. No tha na ngah uh tam bel thei khang inah tha zong ngah mah ni uh teh. Hih tungtawn panin zong Topa in hong hopih ding ka lamen a. Paul le Silas i nuntakna a Lai Siangtho a sim khawm ni maw, Sawltak a lian 16, 25 panin ah. Sawltak a lian 16, a neu 25 panin ah 26 maw. Tua gel bek sim ziau ni maw, a hoih taktak in a bel. Den ciang ken hong gen to ning inla, 22 pan sim mai ni maw, 22 panin ah. I muh leh sim khawm ni. Mihonte in zong amaute gel vuakpih ngeingai uh a, uliante in Paul le Silas puanbel sak a, tua mite gel a sat nading uh thu a pia hi. Nakpi takin a kisat khit ciangin thong sungah kikosuk a, limtakin tawh a kalh nadingin thongcingpa kiangah thu a pia uh hi. Tua bangin thu a ngaih ciangin thongcingpa in thong sung tawh amaute koihin sing lianpi sungah a khe uh a gakcipsak hi. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin lasa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhatin nakpi takin zin hong ling a, thonginn a bulpi zongin a lokgawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kihihsakna sikhau khempeuh a kiphelkhia hi. I simkhiat kammal Topa'n thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih sungah ei thu-um mite in i etteh mahmah dingin bang hiam cih leh, Paul le Silas te dina 2, 2, 2, 3 sungah i simna bang om hiam cih leh, a tungah simto lai leng bang hiam cih leh, numei khat sungah dawi lut pen tua Jesu min tawh a hawlkhiatna hang un ah, tua a neite thukim lungkim lo ahih manin ah thuneite tungah tai a, satsak a, vuai in ah thong sungah a denna uh ahi hi. A thu i en ding a khatna, thuman thutak tawh dingin ah Jesu min tawh a kalsuanna, a thugenna, a nasepna tungtawn pan vua simmawhna, bawlsiatna a thuakte uh ahi hi. Tua ahih manin ah ei zongin ah a nuntakna vong paito a Lai Siangtho i simto ciangin ah bang thupi mahmah hiam? Ei piangthakte a dingin ah bang thupi mahmah hiam cih leh, khatna, amaute in thu ngen zo veve uh hi. Amen. Tuni-in ah eite zong amau dan mah bangin ah simmawhna, bawlsiatna, kosiatna, cilphihna thuak, thuakin ah nungta lehang thu i ngen zo lai diam? Tua bel thupi ei ve maw? Nasem ciah tawl kisa pian. Tawl lua kei ciangin bangci, thu zong ngen nawn kei ning, lumsuk ziau ning ci ei na. I tawl siseh tawh thunget ding zong thadah ta e. Lai Siangtho sim ding zong thadah ta e. Sun i khawl sunsun tawl hih manin ah zong kikhawm sese dah ni. Lum piupiau suk ziau ni ci ve maw? Lawm aw, nang hi kei teh na kici lai vo leh. Tuni tawl pian i hih ciangin ah Lai Siangtho zong sim sese dah ni. Kici nuam mahmah i ve. Hih Paulte i nuntakna i ngaihsut ciang pen amau pen amau i nuntakna tungtawna amau i noptuam nading peuh sema a kisimmawh a kibawlsiat le thukhat. Ei zong inah tua Jesu min tawh tua a nasepna uh tungtawn paninah mite vuakna simmawhna thuak hi mah ta se leh amaute in thu ngen zo tawntung hi. Amen. Tuninah thupna sungah tua ding thupi hi. Bang hanginah amaute in thu ngen zo hiam? Bang hang thu ngen zo hiam? Jesu sung bek mah a kilam man uh ahi ve. Amen. Tuninah hih tungtawninah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua ciang a thupi mahmah bang om lai hiam cihleh Topa min phat zo hi mawk ei. Topa min phatna la sa ziahziah zo hi mawk ei ve. Eite zong tua dinginah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Haksatna i tuah laitak nangawninah Topa sungah lungdamin Topa min a phat zo tawntung dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Eite bang hom na hoih i sepna ah mi khatpeuh, mi sawmza hi lo, mi khatpeuh inah hong gensia i zak ciang bang ci, i thadah pah inah, na hoih i sep ding zong thadah kigensia sia e. Tua pen thupi ei ve i thu um mite. Tun amah Paul le Silate pen kigensiatna ciang hi lo ei ve amau. Kivel simmawh, thong sungah kidenna thuak lai, tua nangawnah lungdam thei ei ve. Tuni ei piangthaksa teng tua ding kisam hi. Tua mi gensiatna lel tawh eite a thanem dingte hi kei hang. Tua mi langpanna lel tawh eite thanem ding hi lo hi hang ei. Salom khangnote, Salom pawlpite, thu um mite. Bang hang hiam cihleh ei pen tua Jesu i tatsate hi a, ei pen Jesu a dinginah a nungtate i hih manin leitung nate tungah kinga lo dih hi hang. Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. A nuntakna uh vawh lungdam tawntung thei ahih manin, Pasian min phat veve, haksatna sungah Pasian min phat veve uh ahih manin Topa in amaute nuntakna sungah na lamdang musak mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni eite zong maw, bangzah ta inah buaina tuak mah ni, Topa sungah i lungkim veve le maw, Topa in a tawntunginah i nuntakna sungah daihna hong pia ding bek tham loinah eite tungtawninah Topa in ama nasepna lamdang musak ding ahi ve. Tuninah Paul le Silas-te Topa min hong phat uh cianginah phatna la hong sak ciangin bang ci hiam cihleh, bang ci a leh, thongkongte kihong, mi khempeuh suahtakna ngah. Tua ciang a thupi mahmah bang om hiam cihleh, thongcingpate innkuan nangawninah suahtakna, pianthakna ngah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in eite zong tua dinginah hong hopih ngiat ta hen. I nuntakna sungah tua ding thupi hi. Tua le a tawpna bang tawh khup nuam i hiam cihleh, Paul pen hih zahta a Pasian thu sungah kiptaka om theihna pen sehnel tungah kilam lo a, a kip penpen Jesu suangpi tungah a kilam manin bangzahta in huih nunga, huihpi nungin tuihualte a pai hanginah tangtaka pen a omzawhna pen Jesu sungah a kilam man ahi hi. Halleluiah. Tuninah eite zong tua dinginah Topa in thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna Jesu sungah kilam a, Jesu mah a beel tangtangte, i haksat laitak nawnin zong Topa sungah Paul le Silas mah inah lungkim thei inah lungdam a ko tawntung zo dingin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen.